Bonjour. Azul. Dda Ḥsen yeǧǧa-yaɣ. Ad t-yerḥem Rebbi. Mes sincères condoléances à sa famille, à ses enfants, à ses amis, i taddart n Yefnayen, i Larebɛa n At Iraten akken ma tella, i tmurt n Leqbayel. Dda Ḥsen d ameddakel n Meɛtub Lwennas. Ameddakel n Meɛtub Lwennas, Dda Ḥsen s'est pas remis depuis l'assassinat de son ami. Matoub est l'ami de la Kabylie, est un enfant de la Kabylie qui a défendu la Kabylie. Dda Ḥsen ur yeḥla ara, parce que l'enquête sur l'assassinat de Matoub n'a jamais été faite comme la demande sa famille, ama d yemma-s, yemma Ɛelǧiya ad tt-yerḥem Rebbi, ama d Malika, ama d Nadiya, ama d Asirem, nekkni, nekk, wiyaḍ, imeddukal n Matoub. Matoub est assassiné par l'Algérie, comme elle a assassiné Ɛebban, Krim, Ǧawet d wiyaḍ. À cette occasion, la Kabylie, tura nefhem ayen yiwen am Matoub nɣan-t. Parce que yugi lbaṭel, parce que yebɣa tamurt n Leqbayel ad tili d tamurt n Leqbayel, parce que yeẓra nekkni d Imaziɣen, ad neqqim d Imaziɣen. Comme il le chante d'ailleurs. Dda Ḥsen yeǧǧa-yaɣ, azekka, demain, le 30 avril, il sera enterré dans son village natal, Ifnayen, deg Larebɛa n At Iraten. Encore Larebɛa n At Iraten. Azekka, mennaɣ, je souhaite que tous les Kabyles i izemren, xaṭer ala Leqbayel i yettrun Leqbayel. Asmi yemmut Meɛtub d Leqbayel i t-yettrun. Seuls les Kabyles l'ont pleuré. Même ssmana-agi meḍlen Lḥaǧ Lewnis Ḥamiṭuc Ṣṣumam, d Leqbayel i yettrun fell-as. Ruḥeɣ ɣer la levée du corps di l'hôpital Saint-Louis à Paris, d Leqbayel i ufiɣ dinna ttrun fell-as. Donc, Dda Ḥsen deg Ifnayen, di Larebɛa n At Iraten, encore Larebɛa n At Iraten, je souhaite akk Leqbayel, anda ma llan, observent un moment de recueillement, une pensée pour Meɛtub Lwennas, bien sûr, i Dda Ḥsen. Ma d wid yellan di tmurt n Leqbayel, arrêtons de dire l'union fait la force. C'est la force qui fait l'union. Azekka, ilaq ad d-truḥem di kul tama. Azekka, 30 avril, ilaq ad d-truḥem akk ɣer Larebɛa n At Iraten. Bien sûr, Ḥsen, Dda Ḥsen ur t-id-nettarra ara, ad t-yerḥem Rebbi. Meɛna, wid yeddren di leḥbas, ilaq ad d-ffɣen. Ad yefreḥ Dda Ḥsen, ad yefreḥ akka i yebɣa Meɛtub. Ilaq ad nɛeggeḍ, ad d-nini ala i lbaṭel. Ad d-nini Larebɛa n At Iraten, oui, asmi d-kecmen Iṛumyen, mardi 30 juin 1857, almi teɣli Larebɛa n At Iraten, i d-nnan dayen nekcem-d Lezzayer, nekcem-d tamurt n Leqbayel. Donc la Kabylie a toujours résisté, elle résistera encore. Ma adabu-agi yenna-yas fukken dayen, avec la répression, mazal, mazal ad nili d Imaziɣen, mazal ad nili d Leqbayel, mazal les principes kabyles ad ilin. Mazal ad tili l'union n leɛruc, mazal ad tili l'union des villages, mazal Leqbayel ad dduklen, ur nqebbel ara lbaṭel. Donc, Larebɛa n At Iraten, Ifnayen, am taddart n Crif Mellal, am taddart n Ɛebban Remḍan, am taddart n les 38, 49 condamnés à mort rran-ten 38. Tamurt yerɣan, isserɣen. Ur nqebbel ara lbaṭel. Ad nẓeɛ izan ɣef wallen-nneɣ. Nekkni mačči d d agdud, mačči d aɣref. Non, la Kabylie n'a pas un peuple qui fait le tirage au sort ɣef akraren importés. D lɛib. Nekni nesɛa, mazal nesɛa iseɣ. Nesɛa idammen deg uqadum-nneɣ, nettẓɛizan ɣef wallen-nneɣ. Nous n'acceptons pas l'injustice. Et si notre liberté ne sert pas à libérer ceux qui sont emprisonnés, ur nesɛi ara sser. Donc, la dignité et l'honneur sont des principes inébranlables n Leqbayel, idurar n Leqbayel. Donc, Baḥsen, ad t-irḥem Rebbi, yemmut. Mennaɣ akk Leqbayel anda win izemren ad d-iruḥ di tmurt n Leqbayel akken ma tella, ama di Bwira, ama di Burǧ Buɛririǧ, ama di Lezzayer, ama di Bgayet, ama bien sûr i Tizi Uzzu, ad d-asen, ad d-inin ala i lbaṭel. Ala i lbaṭel. Xaṭer Baḥsen yemmut, akken temmut yemma Ɛelǧiya, donc yemma-s n Meɛtub, ulac l'enquête. Akken nɣan Krim, ḥaca wi isellen, c'est comme amek am Meryem Tuqjun, ad t-nettu, ur nettett ara nekni wid tenɣam. I wid yemmuten, mazal ur mmuten ara deg wulawen-nneɣ. Donc, si nous, moi, kunwi, nekkini, wiyaḍ, vivants, nous ne pouvons pas libérer nos prisonniers, nos otages, parce qu'ils sont des otages. Xaṭer atnan deg lḥebs, ur xdimen ara. C'est que nous ne servons à rien, notre liberté ne sert à rien. Nous ne sommes pas en liberté. Nous sommes dans une dictature, dans une tyrannie. Ttagad, ssersen-d rrehba ɣef tmurt n Leqbayel, warran-t d terroriste. Wa yeǧǧa tamurt-is, wa atan di tmurt-is, yettagad, wa kksen-as lpaspuṛ, les ISTN. Am Qamir At Sɛid, am Buɛziz Ayt Cbib, am Ḥemmu Bumedin, am Yunes Ɛedli, am Ɛebdennur Ɛebdeslam. Nous avons tous des différends. Tenɣa-yaɣ tɣennant. Arrêtons. Parlons. Lukan akken ma nella ad d-nini ala à la fois, ad rewlen. Lukan ad ndukkel, idurar ad rmimzen, ad ruḥen dayen. Ma neqqim akka, ad ttawin yiwen yiwen, c'est l'humiliation. La Kabylie est outragée. Réveillons-nous. Ur nezmir ara ad nkemmel akka, d lɛib fell-aneɣ. Ssawḍen-aɣ ad xedmen le tirage au sort i wakraren n lɛid. Ur nzell ara lɛid-agi, d'abord neḥzen. Ur neḥwaǧ ara akraren-nwen. Nekkni d lɛibad, nous ne sommes pas des tubes digestifs. Lxuf-agi, ma neddukel ad t-nekkes, ad nerẓ lxuf. Ça, c'est un live, ad xedmeɣ un autre live ɣef l'enterrement n Lḥaǧ Lewnis Ṣṣumam. Ala xaṭer, en regardant les images, walaɣ les images, ama vidéo, ama d les photos n Yesɛed Rebrab, des images affligeantes. Ilaq ad teẓrem Rebrab, ur s-mennaɣ ara i uɛdaw-iw ad yili deg umkan-is. Je ne souhaite pas à mon pire ennemi d'être à sa place. Il est sous ISTN. Il ne peut pas faire du commerce. Interdit de rentrer dans son entreprise. ISTN, contrôle judiciaire, neǧǧa-t weḥd-s. Ad d-uɣaleɣ ad xedmeɣ un live ɣef l'enterrement n Lḥaǧ Ṣṣumam, axaṭer Lḥaǧ Ṣṣumam yewwi sin idurar ɣef tuyat-is. Ṣṣumam, c'est Ifri Uzellagen, c'est le congrès de la Soummam, c'est Ɛebban Remḍan d wayen nniḍen. Ad d-iniɣ awal, xaṭer même Lḥaǧ Ṣṣumam ur ihenna ara, ur teǧǧa am Rebrab, am Ɛli Ḥeddad, am wiyaḍ. Donc, Baḥsen, ad t-irḥem Rebbi, soyons solidaires, soyons unis. Ruḥet-d en force, il faut transformer l'enterrement n Baḥsen ar la rencontre de la liberté, libérer les prisonniers, les otages kabyles, ad irḥem Rebbi Baḥsen.